Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 30 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. The DC nzache wa Kasongo amene wachita launch chipani chake posachedwa kumasintha koma chosachita register. Zimangokhala zinthu zopangisa manyazi kwambiri mukaona anthu amene ali ndi maudindo osiyanasiyana koma akumatchuka ndi mbiri zosakhala bwino, komanso kuchita zinthu nthawi zina mwaphuma, komanso zimapangisa kwambiri manyazi, makamaka ukakhala kuti anthu kuwaziwa, monga mmene zachitikira pompu yabwino kwambiri, anthu kubwera ambiri ku msonkhano, koma ndikuzapezeka kuti Kasongo wachita launch chipani chache koma chili chosachita register. Lero ndicheza kwambiri mu chipani cha MCP, ndipo nkutheka kuti nkhani imene nditi ndilankhule lero mwina anthu ena sayimvesa bwinobwino, chifukwa chokuti kuchoka kwa munthu wosauka komanso amene asali wandale. Vuto ndilonena kuti munthu wosauka akamalankhula zinthu, anthu olemera samamumvera, komanso munthu wokuti mwina si wandale akamamulangiza munthu wokuti ndi wandale, ambiri samamumvera, ndipo ambiri andalewo amadana naye. Ine ndakhala ndikuzukuta, ndikuyang'ana bwinobwino kuti ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane, ndiye ndi chipani cha MCP, mmene muli mavuto ankhaninkhani. Ukamamvesera kuchokera ku misonkhano yosiyanasiyana imene akupanga anthu m'madera osiyanasiyana, makamaka akuluakulu a chipani cha MCP, ukumachita kudziwiratu kunena kuti koma kunja kuno ndiye kuli mavuto ndipo anthu aphana. Ndipo ngati kuli koyamba mu history anthu kuphana chifukwa cha ndale, ndiye ndi ku MCP. Of course, ngati kuli ufiti wa ufiti ku chipani cha MCP kapena muzipani, ndi mmene muli ufiti. Ndipo sibwino kumamukhulupirira nzako amene uli naye mu chipani chimodzi, khandi cha MCP, khandi cha DPP, khandi chipani chanji cha UDF. Muchipani osamakhulupirirana, chifukwa munthu amene umamutenga kuti ndi nzako ndi amene angakupweteke, ndi amene amakupweteka. Inu mwaonapo zitsanzo. Mwachitsanzo, ku MCP ku kunali anthu ena awiri, ponda apa ndipo ndepo, Legi ndi nzache Miliki, ankayenda pena paliponse, anthu ndikumawasirira, ndikumaona kuti awa ndi ma role models, koma osadziwa kuti anthu amenewo ndi adani. So ngati kuli chinthu chimene Amalawi simuyenera kuchikhulupirira ndi ndale, chifukwa kundale ndiye kuli ufiti wa ufiti. Monga mmene ndanenera kunena kuti lero ndicheza mu nyumba ya MCP, mudziwe kunena kuti kumuzi kwathu amanena kuti mwana wa nyumba iyo sangaphunzitsidwe ufiti, kwawoko kulibeko afiti. Ndi chimodzimodzinso anthu aku MCP, mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana muchipani mwanu chifukwa kuti afiti kapena mfiti yayikulu ili mkatikati momo. Ngati simumuyitana msing'anga kuzachosa mfiti imeneyi, ndiye kuti muziwe kuti chipani chanu cha MCP mukhala mavuto azaoneni, chifukwa munazilekerera. Amanena kuti muvi oyang'anira sumachedwa kulowa m'maso. Mavuto ena tikamayang'ana osachitapo kanthu ndikumangozisekerera zinthu, zotsatira zake ndi izi mukumanena kumisonkhano, kumanena kuti, "Ah, ife tinakatolatola nkhuni, ndiye lero tayasa moto, taphika chakudya, ndiye wina akunena kuti tisadye nawo. Zimenezo siziteka, tiphana." Oyi, kumeneko ndikupepera, chifukwa inu ngati munatoladi nkhuni, mwatoleratolera ufa ndikuphika nsima, nsima ija yapsa, ndiye wina ache ndikubwera ndikumaza adya nawo ndikukuthamangisani pa tebulo, ndiye kuti opepera ndi inuyo. Vuto la ku MCP, kuli anthu ena amene amazitenga kuti ndi a MCP kwambiri kuposa anzawo, motero kuti ali ndi mphamvu zoopsa. Mphamvutu andi munthu inuyo a MCP mukumuziwa, ali ndi mphamvu zokuti anachita nazo capture president, ali ndi mphamvu zokuti anachita capture wamkulu wa polisi, ali ndi mphamvu zokuti anachita capture wamkulu wa army, ali ndi mphamvu wokuti amapereka ma instructions kuma ministry wina ina iliyonse ndi mphamvu zace, chifukwa chokuti poyambirirapo inu munkazilekerera. Ndipo munthu amene ni mastermind wa zinthu zambiri zimene zikuchitika ku MCP, olo ma primary amene akuvutawa, nkhondo zimene zikuchitikazi, zikwanje zimene zimatulukazi, zimatuluka chifukwa cha munthu ameneyo amene inu mudamulekerera. Andinafuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati simupangapo kanthu, muziwe kuti mavuto amenewa azankerankerabe. Anditi zimenezi sizili mu MCP mokha, muzipaniso zina ngati ku DPP, ku AFORD, UDF, PP, kuli anthu ena amene amazitenga kuti iwowo ndi akulu kwambiri kuposa Joyce Banda, ndi akulu kwambiri kuposa Professor Arthur Peter Mutharika, ndi madolo kwambiri kuposa Atupere, amene amaononga, amene amakhala ndi ma decisions, amene amapanga ma decisions kumakhala ngati atumidwa ndi mabwana. Ndi chimozimozi mavuto awa ali ku MCP. Mavuto awa ali ku MCP ndi chifukwa chonena kuti ngakhale bwanayo amamuopa munthu ameneyo, ngakhale wamkulu wa army yo amamuopa munthu ameneyo. Musakamva kuti ku ministry yakuti yakuti kwachitika scandal, mungoziwa kuti akuti ndiye kuti akuluakulu amenewo amene ali akulu kwambiri kuposa MCP ndiye kuti ayimbirako foni. Vuto la ifeyo kuno ku Malawi ndilonena kuti sitimasiyanisa pakati pa nkhani za boma komanso nkhani za chipani. Timatenga boma ndikulitenga ngati ndi chipani. Sitisiyanisa kunena kuti these are issues zokhuza boma, these are issues zokhuza chipani. Timangopanga china chilichonse. That is why system yathu is very rot in Malawi. System yathu, mukaona china chilichonse chimene chikuchitika muno Malawi, mwachisanzo padakali panopa muona kusowa kwa ntchito, it is because of a failed leadership. Mavuto amene tikukumana nawo a forex, it is because of a failed leadership. Olo zisankho zimene zikubwerazi, zisankho izizi sizikhala zisankho because leadership iyo ikuziwa kuti yalephera. Zosatira zake ikukonza ma mechanism yokuti iyoyo ingobera. So inu a MCP, ngati simusamala ndi kuchosa anthu amene wawa amene amazitenga kuti ndi a MCP kwambiri, muziwe kuti mavuto awa azankerankerabe, chifukwa munazilekerera poyamba pomusiya munthu amene ndikumanga empire yake. Leroli ma elections pena pena paliponse, ngati munthu amene yoyo, anthu amene onse ali mu timu yace, anthu amenewo akuyikidwa pa bench. Amene ali mu timu yake ya munthuyo ndi amene akuwina. Ndi chifukwa chake kukumakhalatu nkhondotu. And system imeneyi inabwera iyo kuti akavotedwe kamene kanabwera aka koma kumakavotera through ati kumakaponya mapepala ma ballot papers m'mabokosi, anayibweresa ndi iwowo. Anayichita mastermind kalekale plan yawo yokuti akhale ndi anthu awo amene ati asogolere kapena ati akhale mu timu yawo, ndi malinga ndi plan ya 2030. Kutero ku anthu amene wawa mwachedwera. Mukaona awa amumbawa akukumana ndi mavuto ku MCP, muziwe kuti ndi timu ya munthu ameneyo. Mukaona achithyolawa akukumana ndi mavuto, nkhani zosiyanasiyana, muziwe kuti nkhani ikuchokera kwa munthu ameneyo. Mukaona vuto lina lililonse, munthu wina wamkulu atalephera koma ndi munthu wamkulu wa ku chipani, muziwe kuti vutolo ndi munthu amene aliyense amene asali mu timu yawo akumupanga akumupanga exit strategy, akupanga exit strategy ya anthu amene asali mu timu yawo. So izizi zilinso mu zipani zambirimbiri. Kuli anthu ena atu ali ndi mphamvu kuposa chipani cha DPP. kuposa APM. Kulitu anthu ena amene ali ndi mphamvu kuposa Joyce Banda, kuposa PP. Kulitu anthu amene ali ndi mphamvu kuposa Atupele Muluzi, kuposa UDF. Chifukwa chani timazilekerera zinthu zimenezi ndikumaona ngati amene onde ndi yeniyeni? Padakali panopa mu MCP mu, anthu amene amazitenga kuti ndi a MCP wo ali ndi mphamvu zokuti olo president amachita kumanjenjemerera, and president cannot make any decision minus these people, chifukwa analekereredwa. Anthu analowa mu system ndikuonamo, ndikuzukutamo, ndikumugwira pakhosi president ujayo, olo zitavuta zitatani. At this time around, imene ndikuonera, it is a bit too late. So unless inu iMCP mupange chofunikiracho, mupange chilungamo, mukhale pansi mukambirane, otherwise even olo plan yanu imene mukupanga yofuna kubera masankho ya ndi Smartmatic, muziwe kuti imene singagwire, chifukwa Amalawi sakukufunani. So kairo ndilonena kuti anthu amene amakuwuzani chilungamo ku MCP ko mmadana nawo. Anthu amene amayima pa chilungamo mmaona ngati ndi adani anu. Koma chilungamo chake ndionena kuti ngati Smartmatic simubera, ngati simupanga china chilichonse chokhuzana ndi kubera, iniyo ulendo wanu ulipo. And ndifuna ndikuwuzeni pano kunena kuti khaya kumeneko kuli makingi, makingi amene mukwane nawo ainyake azipaniyo, muzakangopanga mistake yobera, muziwe kuti muzakhala pa mavuto woopsa. Amalawi azakuukirani. Mmalawi muno muli mavuto amene sanachitikepo. Mwachisanzo, ino posachedwa pa Ministry of Health inatulusa ma vacancy a ntchito zosiyanasiyana kuti anthu alembedwe ntchito. Simungakhulupiriretu kunena kuti ma application ya anthu akupezeka ena atatayidwa ku chimbuzi, ena atatayidwa pa misewu, kusonyeza kunena kuti anthu akufuna alembe anthu awo. Ija inangokhala ngati face saver chabe, kungwanamiza anthu kuti atiyeni mulembere, zioneke m'manyuzi, zimveke pa radio kunena kuti anthu akufunika ku Ministry of Health, koma ili filimu, akufuna alembe anthu awo. System imene iyi even olo ku polisi iliko, ku army iliko, kwina kulikonse m'bomamu. Ngati sukhala iweyo mwana amene uli connected ndi system yawo, khala mwina unali wa chipani china, komano ndiwe wophunzira, uli ndi ma qualifications yonse, koma as long as you are not an MCP person, uziwe kuti ntchito yo suyipeza, even olo kuti ukakhale ndi udindo, khaya opempheresa, khaya ku State House, kaya opempheresa ku function yanji, koma as long as suli ndi ma connections a MCP, uziwe kuti iweyo sungachitidwe considered kuti ukatenge nawo mbali. And it is very very disheartening in a democratic country like Malawi kuti anthu tizikasankhana mitundu chonchi, kumasankhana kuti awa ndi akumpoto, amene wasangakhale ma president, awa ndi akumwera, tiye tisasiyire zikoli, awa ndi aku Eastern Region, amene wa ndi Asilamu, alibe ntchito, zikoli akalitenga azabweresa Chisilamu muno. Iya, iya, amene wawa, awa ndi osafunikira, anthu si mtundu wathu. That is very very bad. Asogoleri ena mbuyo mwakati azipanga zimenezi, ndiye kutinso Malawiyo simukanampeza. So ndinangofuna ndikuwunikireni kwambiri kunena kuti mavuto amene ali mu MCP, amene mukufuna kuthanawa, mukufuna kuphanawa, akubwera chifukwa cha munthu mmodzi amene anamugwira president pakhosi, amene anamugwira wamkulu wa polisi pakhosi, amene anamugwira wa army pakhosi, amene ali ndi mphamvu kwambiri. Ndipo mphamvu zimenezi, ndege imene yanyamukira kumene iti ikagwere, ikagwa movutika kwambiri ndipo ikaphwanyika, chifukwa chokuti tazilekerera zinthu. So mukaona mavutowa akubwera kuchokera even olo nthawi ya convention. Amene anali mu timu ya Mumba, amene ali pa mavuto. Amene anali mu timu ya Chithyola, amene ali pa mavuto limodzi ndi Chithyola awoyo, limodzi ndi Mumba awoyo, limodzi ndi Bereka Nyama awoyo, limodzi ndi Chizanja wawoyo. Aliyense amene sanali mu timu imeneyi yana chiphazi, muziwe kuti basi tu, ameneyo kwache kwatha. Ndiye tikati choncho timangoti kasongo umalimana anzanga, eh? Bon Kalindo. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka. Kodi inu a Catholic Relief amene mmalandira ndalama kuchokera kwa Donald Trump, anthu anu mwapasa ndalama? Anthutu akudandaula kunena kuti a Catholic Relief simukuwalipira anthu anu kuchokera mu January pakana pano, ndalama zawo sakulandira, ndipo munasiya kuyankha mafoni. Uku ndi kuzunzana, kuzunzana mmenenso akupangira ma estate akumulanje ndi kuthyolo, akukakamiza anthu kuti aziyalipirira pa Mpamba kapena pa Airtel Money. Salary zache za ku estate sizimakhalanso salary, chifukwa munthu umalandira fortnight, kulibeko china chilichonse. Kodi mmene amalandirira anthu aja ndalama aku estate, ndi mukadulenso pompo, mukaadule pompo msonkho, mukaadule china ndi zina zipompo, ndiye muatumizirenso ku Airtel Money kapena kumpamba, munthu ameneyo apita ku nyumba ndi chani? Tate Amalawi tiziganiza mozama kwambiri, makamaka ife anthu amene tili ophunzira. Izitu izi kaganizidwe kathu aka ndi chifukwa choti timamutenga munthu wokuti sanayambe wakhalapo wa MP, sanapitepo ku sukulu, alibe degree, olo form 4 sanafike, nukampasa udindo wa ndale, and you expect kunena kuti munthu ameneyo olo mutampasa udindo wa president, munthu wokuti ndi wosaphunzira, sanakhalepo MP, sanakhalepo minister, kungompasa basi udindo wa upresident, le munthu ameneyo angachite deliver ku Malawi? Ndikomvetsa chisoni kwambiri. From Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kudali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero lino pa 30 April 2025. Tachitani comment.